урамында ядыулы тақта таш эленгән. Ватан һугышында һәлак булган бабайым Ишбаев Галиян. Ул үлмәгән. Уның рухы тере. Һавалардан безгә карайдыр. Бәлки, талгын искән елдәр булып, туган ягын күреп урайдыр. Галияндың 20-һе тулды. Яш белгескә кәрәк трактор. Председатель әйтә, кустым һин көт, ерде атың менән һөрә тор. Ә бер көндө МТС-ка китте. Колхозга бит трактор бирәләр. Яш егеттең бага шатланганын күреп рәхәтләнеп көләләр. Ана трактор килә, тәүге трактор. Бар халык каршылай килгәндәр. Тимер атта елгән Галиянгә хайран кала тәүләп күргәндәр. Пионердар, комсомолдар сафта, кызыл байрак элеп тракторга. Эй шатлана халык, бунан ары бик көз төшмәс инде аттарга. Көнө-төне эштә, әсәһе бит килен өмет итә күптәндән. Трактор ала барган сакта егет яулык алган, бидәкләп сиккән, яраткан кызына бүләк китер. Язгы сәсеү генә бөтһен дә кәләш алыр, яңы тормыш корыр. Һөйгәне аз гына көтһен дә, һәм Галиян бик канәгать булып иген сәсә һөрөк ердәрен. Тик аяуһыз 41-нче елы яуга әйдәй башкорт ирдәрен. Комсомол бит иң беренче булып илраны уга кагыла. Трактор ниде, танк ни инде уга, алгы һыдатта ул тагыла. Оҙатыуҙар, ошо оҙатыуҙар булмаһындар ине бөтөнләй. Егет һөйгәненең муйынына мине көт дип яулығын бәйләй. Ауыл тотош сыҡҡан, кемдер илай, Сафа һаман уйнай гармунын. Ҡыш ҡайтырбыҙ, немес ҡыштан ҡурҡа, иламағыҙ юҡҡа, һуҙ йырың. Тормошобоҙ алға бара, йәйҙең иң матур мәле. Беҙ йөрөр ҙә әйләнербеҙ, бәхилләшмәгеҙ әле. Дошман менән һуғышҡанда бер үк имен йөрөгөҙ. Күрмәгәнен күрһәтегеҙ, кәрәктәрен бирегеҙ. Китеп барды. Мөхәббәте ҡалды. Ҡалды тыуыр улы, ҡыҙҙары. Киләсәге бында тороп ҡалды. Йәйе, көҙө, ҡышы, яҙҙары. Яулыҡ болғап ҡалды һөйгән йәре. Күҙ йәштәрен һөртөп әсәһе. Ҡайтырмын тип китте яуға егет. Ашты, ташты ҡайғы кәсәһе. Бер туҡтауһыҙ дошман һөжүм итә. Смоленщина ерен теккеләй. Танкистарға бару, алға бару, сигенеүҙе улар һис белмәй. Дошман ҡаса. Яугирҙәр дәртләнеп, фронт һыҙығын үтеп ут асты. Ҡапыл яндан идер гөрһөлдәне. Танк туҡтаны. Уға ут ҡапты. Танк өсөн ҡара төтөн баҫты. Бөтә яҡлап ялҡын айманы. Бигерәк алға китеп өлгөргәндәр хатта атыр снаряд ҡалманы. Бөтә тәнен зәһәр ут ялмаған. Люкта асып сығыу хәйерле. Иптәше лә яна, ҡулдар бешә. Хәҙер һәр минутты ҡәҙерле. Май шәмендәй төтәп ике танкист көскә сығып етте танктан. Ерҙә аунап ята икеһе лә. Һүнмә фәхры тәнгә ут ҡапҡан. Аңын юғалтты ул. Хәҙер инде бик һиҙелмәй янған сейтире. Бына әсәһе лә килеп киткән. Тимәк, ул үлмәгән, ул тере. Әсәй, әсәй. Мин әсәйең түгел, мин бит Сафа, һинең туғаның. Ныҡ алға киттегеҙ пехотанан, күрҙем инде ниҙәр булғанын. Күпме танк яна тирә-яҡта. Ҡотон алдығыҙ бит дошмандың. Күрәһеңме, улар нисек ҡаса. Әйҙә беҙҙә алға, туғаным. Сафа Галиянды күтәрергә, ярҙам итергә тип тырыша. Ә егеттең тотоп ҡарар ер юҡ, тотош көйөп бөткән. Ҡан һарҡа. Сафа һинме? Һин дә бындамы ни? Уйлап алдым әле әсәйҙе.
Әсәйгә әйт инде күрә калһаң. Тиз кайтмаҫ тиң, эше күбәйҙе. Күҙҙәремде генә йомдор, Сафа. Тиҙҙән мине ала килерҙәр. Бәхил бул, һәм ҡайтып һөйләп йөрмә, эшкинмәгән тиеп көлөрҙәр. Сафа илай-илай ары китә. Тере ҡайтыр, һөйләр күргәнен. Туғанының һуғыш яланында иле өсөн йәнен биргәнен. Әсәй тағын янда тора икән. Иламасы әсәй, һин ҡыуан. Улың тере, ҡул-аяғы имен. Тик күҙ алды ғына аҡ томан. Әсәй, һайпа әле башҡайындан. Улың һинең наҙҙы һағынған. Күккә ҡара, әсәй, күккә ҡара. Унда еңеү уты ҡабынған. Танкист ойоп китте. Тик үлмәне. Ул үлмәне. Ул һаман сафта. Белдем икән, 75 йыл үткәс, һәйкәл булырмын тип ул саҡта. Һин үлемһеҙ, тере, беҙҙең менән. Һинең батырлығың мәңгелек. Ғәлиән бабай, сәскә шәлкемдәре, һиңә генә, һиңә иңелек. Без һуғыш етемдәре. Авторы билдәһеҙ. Эсәктәрен ҡойоп һин ҡалғанһың. Юҡ бит атай, хатта ҡәберең. Йәнкәйеңде Аллам йәннәтләһен. Доғаларым булһын ҡәҙерем. Һуғыш бөткәс иҫән атайҙар тыуған ергә ҡайтты әйләнеп. Балаларын ҡысып ҡосаҡланы. Һибеп яҡты хистәр бәйләмен. Өҫтәренән ауыр йөк төшкәндәй, ҡатындары торҙо ҡыуанып. Күҙҙәребеҙ ҡыҙып ҡарап торҙоҡ. Ғазапланы йәштәр төйөнө. Етемдәргә шундай ҡыйын була еңеү байрамының үтеүе. Ниндәй байлыҡтан да ҡиммәт бит ул, минең атай тиеп әйтеүе. Бер үк тыныс тормош дауам итһен. Без күргәнде йәштәр күрмәһен. Ер өҫтөндә туптар шартламаһын. Һуғыштарҙан кеше үлмәһен. Әсҡәт Мирзаһитов, әсәләр көтәләр улдарын. Һәр төбәктә шундай һәйкәл бар, таштан йәтә тимерҙән ҡуйылған, яуҙар кисеп, яуҙа йығылған. Һалдаттарҙың исеме уйылған. Исемдәр, исемдәр, исемдәр. Һәр исемдә оло яҙмыш ята. Ватан өсөн йәнен биргән ирҙәр үлепһеҙ йыр булып илгә ҡайта. Әсәләрҙең әсе күҙ йәшен йылдар йылы күптән киптергән. Ҡара ҡайғы түгел һары һағыш әсәләрҙе бында килтергән. Исемдәр, исемдәр, исемдәр. Асыл һөйәктәре ҡайҙа икән? Өмөт бағлап йәшәгәндәр өсөн үлгәндәр ҙә терелеп байта икән. Һәйкәл эргәһендә тере һәйкәл, әсәләрҙең ҡара һындары, алыҫ ҡалған йәшлек йылдарын, йырҙар хәтерләтә ни бары. Әсәләр, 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 әсәләр көтәләр улдарын, беләләр ҡайтмаҫын уларҙың, шулай ҙа көтәләр, көтәләр. Һәм өмөт итәләр хәтерләп, бәхетле көндәрен ғүмерҙең, ышанмаҫ нимәгә ышанып, өмөттә йыуатып күңелде, көткәндәр еңәләр үлемде. Күргәнем бар минең, тол ҡатындар бейгәнен 45-тә, еңеү көнөндә. О, ул бейеү, ул дауыллы бейеү, күҙ алдымда минең бөгөндә. Сәсрәп тораулар бейгәндә, күктә түгел, залда ут йәшен, бейеүлар берсә көлә-көлә, һыға-һыға берсә күҙ йәшен. Ел ямғырда талдар бөгөлә һығыла, сайҡалыша йылға ярында.
талдар кеүек бөгелә һыгыла бейей, толкатындар байрам залында. Күңелдәре ярты бәхет, етем язмыш өсөн тулышкан. Бейей улар арып йығылгансы, ләгънәт укып канлы һугышка. Күргәнем бар минең, аяксызлар бейгәнен 45-тә, еңеү көнендә. О, ул бейеү, ул ажарлы бейеү, күз алдымдан китмәй бүгендә. Матур баса белмәй улар, ләкин күр, уларда күпме ут яна. Йөҙләрендә шатлык, күҙҙәрендә әле булһа нәфрәт һаҡлана. Ышанмайым, өҙөлөп ҡалған аяҡ, онотолор яйлап тигәнгә. Йөрәк тетрәй, тук-тук һуғылғанда, ағас аяҡ, ағас иҙәнгә. Тук-тук, тук-тук, гүя улар иҫкәртәләр фажиғаһын үткән һуғыштың. Тук-тук, тук-тук, гүя шулай раслай улар еңә барыу өсөн тормоштың. Күргәнем бар, сығып киткәнем бар, ауыр һулап байрам залынан. Ах, күрмәһә мине шул бейеүҙе. Ах, күрмәһә мине яңынан.